Hmasabik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i tuzaan caan zong caanṭha kan pek kan i lawm. Lamhlat lamnai in a kan pumhpimi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuzaan ah ruahṭi awk kan duhmi kan rel colh ko lai. Maka a ngan 14 a hme pathum in pakua. Maka a ngan 14 a hme pathum in pakua a dihlak in ka van rel ko lai. Jesuh cu Bethany khua i Simon thinghmui pa inn ah khan rawl a hrawng. Rawl an ei lioah khan minu pakhat a rung lut i lungrang thawl khat tein zihmui a ṭha bik phun kha a rak i put. Thawl kha a khua i zihmui cu Jesuh lu ah khan a bungh. Cuka i a ummi a cheu cu an thin a hung i, Zeicahdah mah ti khin zihmui khi a hlohlak hnga? Fawi tein tangka 300 ah zuar khawh a si ṭung hnga. Cun cu tangka cu misifak pe hna sehlaw a ṭha deuh hnga lo maw? an ti i minu cu fakpi in an mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh hna i, Ngol ko u, amah nan ti lengmangnak zeihmanh um hlah. Ka ca i a tuahmi hi aa dawhmi le a ṭhami a si ko. Sifak cu nan sinah pei an um zungzal ko lai cu. Bawmh nan duh tik hna paoh ah nan bawmh khawh ko ṭung hna. Kei cu nan sinah ka um zungzal lai lo. A tuah khawh tawk pei a tuah cu. Ka pum zihmui in a ka toih cu vui awk ca i a hlankan in a rak ka timh chung pei a si cu. Hihi philh hlah u, vawlei cung khuazakip i thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu nih a tuahmi hi amah philhlonak caah an chim camcin lai, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. Hallelujah, kan Pathian a nungmi a bia a ṭanh khotu le a fianter khotu cu Thiang Thlarau nangmah lawnglawng na si caah tuzaan zongah kan relmi kan ruahṭi dingmi Maka ngan 14 chung hi Thiang Thlarau nangmah nih kan fianter law chimtu keimah ca zongah siseh, ngaitu ka u ka nau hna ca zongah siseh, thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzaan ah ruahṭi ka duhmi cu Pathian kan dawt venak nai hrawng cu Pathian dawtnak ti kha kan chim peng si kaw tuzaan zong hi Pathian kan dawt venak cu zeiti tein dah kan langhter lai ti kha van peh ka duhmi si. Tuzaan ah hleice deuh in van chim ka duhmi cu Pathian kan dawt venak cu ti khawh tawk tein a si lai. Kanmah kan ti khawh tawk tein hin a si lai. Nangmah na ti khawh tawk te khan a si lai. Midang zong kha cuai thlai loin a anih pa nih anih nu nih a tuah khawh le tiah va hngar zong um lem loin mah le mah zong kha niam tuk ah a chiah loin mah le mah zong kha sang tuk ah a chiah loin a anmah nain ka ṭhawng deuh, ka thiam deuh, ka hngal deuh, ka thei deuh ti si loin a kei te hna cu a san ka tlai lo tuk ti zongah vulei ri ah mah le mah kha i chiah si loin kan ti khawh tawk tein Pathian nih laksawng kan pek i Pathian nih pahrang a phunphun a kan pekmi tein hin kan dawt venak kha kan langh ding a si ti hi tuzaan ah ruahṭi ka duhmi si. Bethany khua i a ummi Simon a ti i Thawngṭha bia pathum le Johan thawngṭha kan zoh tikah a tuanbia hi tlawmpal tete ai dang nain a hmunhma le a tlangvuak cu ai khat. Cucaah cun scholar tampi nih hi minu hi Martha nau nu Mary kha a si lai ti hi an zumh bikmi a si. Le Mary hi Martha nau a si, an ṭa Lazaruh a si. Johan chung hna ahcun Lazaruh kha a thi i Bawipa nih a thawhter ṭhannak hna kha kan hmuh i cun an tuanbia zoh tik zongah hi hna ṭafar rual hi Bawi Jesuh nih a dawt ngaingaimi hna an si ti zong kha fiang tein a lang. Le cucaah cun tutan i kan relmi Bethany khua i Bawipa sin i a rami nu hi Mary a si ko lai ti hi scholar nih an chimmi cu a si. A zei si zongah hi minu hi a ra i Bawipa sinah a ra i putmi a nei. Ai putmi a um i cu ai putmi cu lungrang thawl in an tuahmi zihmui kha a si. Scholar ṭhiam nih an kan chimhmi cu hi zihmui hi an tuak tikah kha lio i an rianṭuan ni ni 300 hrawng an ṭuanmi man a si ti si. A sullam cu kum khat dengmang an ṭuanmi man kha cu lungvar i tuahmi zihmui, lungvar thawl i tuahmi zihmui cu a van i kenmi hi a si ti kha kan hmuh. Cu zihmui cu a lungvar cu a khuai i a ti. Jesuh kha zihmui in cun a toih e ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Mary nih hihi zei ruangah dah a tuah hnga ti hi ruah lengmang tikah Mary tuanbia a dangdang kan van zoh tikah hin Mary hi Bawipa a tlaihchan ngaingaimi, Bawipa ai bochan ngaingaimi nu a si ti kha fiang tein a lang. Luka a ngan pahra chung hna cun a unu kha coka lei ah a buai tuk i khualtlung le samal caah hehchat tiah rawl a chum i a buai i a ing zong a puang pah i Bawipa Jesuh sinah a ṭhumi, a ketang te ah a ṭhumi, a khatang te ah a ṭhu i a bia a ngaimi Mary kha hong ka bawm seh tiin Bawipa Jesuh sinah hran hnawhmi nu kha a si. A unu nih a hran hnawhmi, Bawipa sinah a hran hnawhmi nu kha si. A sullam cu Mary hi Bawipa a tlaihchan ngaingaimi, tuchan holh kan chim si ahcun Bawipa hin hrinṭhannak a nei i zingzan in Bawipa bia ngaih le Bawipa sin i tlonlen lawng hi a duhmi a si ti hi fiang tein a lang. Le hi dirhmun i a dirmi nu a si tikah an inn i a rami, a hung rami Bawipa Jesuh caah hin zeidah a rak ruah hnga le zeidah a khan hnga timi hi fiang tein hi zawn ah a lang. A khanmi cu, a fiang komi cu tutan Bawipa a rat ah hin cun cu hlan vialte i kai chiahmi ka zihmui thawl kha ka khuai lai i a lu ah hin ka toih lai ti kha si ko. Cute cu a rak ruah ciami, a rak khan ciami a si ti hi pakhatnak ah fiang tein a lang. Hi tluk in a ka dawt i ka ṭapa zong thihnak in a thawhter i kan ṭafar rual in a kan daw tukmi Bawipa. Cun Messiah dirhmun in kan bochanmi, kan zumhmi Bawipa hi zeiti tein dah ka dawt khawh ve lai ti hi Mary nih a rak ruah pengmi si. Nang le kei zong hi tuzan ah challenge a kan tuahmi cu Bawi Jesuh a zultu kan sinak le Bawipa zumtu kan sinak nih hin Bawipa dawt venak lungthin le Bawipa duh venak lungthin le dawt duh venak lungthin a caah zeital maw ka ṭuan khawh hnga timi lungthin kan neih pengmi hi a rak biapi tuk ti kha a kan cawnpiakmi si. Mary cu ngol lo tein lamhla ti a um zongah Bawipa kong a ruat lai i lamnai i a um chinchin ahcun a dawtnak kha a hmurka lawng si loin zeiti tein dah ka langhter hnga tiah a rak ruatmi nu a si ti hi fiang tein a langhnak a si. Cucaah cun pahnihnak ah Mary nih a tuahmi cu zeidah a si? A ngeihchunmi te zihmui lungrang thawl in tuahmi khumhmi lungrang thawl chungah chiahmi zihmui kha i lak riangmang in kha zihmui bak kha khuai i Jesuh lucung i toih kha ai timhmi bak cu a si. Cucu timh lawng si loin a rak tuahmi a si. Ulenau hna, kanmah nih kan hmurka in kan chim i kan in dawt tuk Bawipa tiah kan ti i amah kong lawng te kan ruah tikah hin nifate in kan tuahmi tete a um hrimhrim hi a hau. Bawipa kan dawtnak a langhnak kan tuah vemi hrim hi a um a hau. Benjamin Franklin nih a chimmi cu ka uar ngai. Nikhat a liam hnu ah khin nikhatnak ah a liam ni ah khin nikhat a hong liam le cangka in khin sorry nikhat a hong liam le cangka in khin kha a liam ciami kha ka van zoh i Bawipa ca hin zeidah thil ṭha ka tuah zeite dah ka tuah zeidah ka tlolh zeidah ka palh zeidah thil ṭha ka tuah khawh ka chuah khawh timi ka ruat tawn e a ti. Cute cu kan nunnak cio in cawng si law ti ka duh ngaite. Kei zong ka cawng cuahmah lengmang. Ka palh tawn, a ping a pang ka su tawn, sihmanhsehlaw ka cawng ṭhan lengmang. Cute cu Mary nunnak nih a kan cawnpiakmi si. A rak i chiah pengmi a kum zong in ai chiahmi si men lai. Kha a kum i ai chiahmi zihmui thawl kha a khuai i Jesuh lucung i a toih i Jesuh a dawtnak a langhtermi te kha biapi tukmi a rak si. Pathumnak ah cun cuti a dawtnak Jesuh Khrih dawtnak a ti khawh tawk te i a langhter tikah khan an pawngkam pawl nih zeitindah an rak hmuh? Midang nih cun sawksam sawhsawh ah an ruah. Cutluk nu hruh cu aw, cutluk nu thiam lo cu aw, cutluk nu a sullam cu sipuai miti zoh tikah business miti zoh tikah cutluk i thiam lo cu ti kha si. A sawksam sawhsawh hi te. Cu Jesuh lucung i cutluk i man a fakmi zihmui toih cu a sawksam sawhsawh ko hi teh ti kha annih an hmuh ning a si. A hmutu hna hin inntek pa zong aa tel men lai, a zultu hna zong an i tel men lai. Baibal caang khat ahcun Judah Iskariot zong ai tel ti kha kan hmuh. Kha nih khan cun an soi. Mary kha an mawhchiat. Nang le kei zong hi Bawipa kan in dawt ve kan ti i kar khat te kan hlan lio ah hin kut vei khat te kan samh lio ah hin hmur vei khat te kan pau lio ah hin midang nih cun an dirkamhtu zong an um lai i an dirkamh lotu zong an um lai. An soitu zong an um lai i sawksam sawhsawh a si na caan na thlau men tiah an in ti men lai. Rawl thlacam hna ni hnih ni thum pi caan na la lai i ah cucu zeidah a ṭhahnem ti zong ah an timi hna an um men lai. Kha bantuk caan ah khan u le nau hna, nangmah biatak, nangmah le na sining, Jesuh Khrih na dawtnak te kha philh lo ding si lai. Jesuh kan dawtnak tu nih hin kan ṭem seh. Jesuh ka dawtnak ka langhtermi a si. Nangmah nih na ka dirkamh zong dirkamh lo zongah, nangmah nih na phunphun i bia na chim i comment na pek zongah a poi lo. Bawipa ka dawtnak a si tiah kan timi te kha a rak biapi tuk. Cute cu palinak ah kan Bawipa nih hin a hmuh ning a si. Kan Bawipa nih cun amah cung i thil tuahmi kha pakhatnak ah thil ṭha le thil dawh ah a chiah zungzal. A hme paruknak kha van zoh hmanh u law, a hme paruknak ah a tuahmi hi aa dawhmi a si, a ṭhami a si, a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa cung i kan tuahmi thil hi, Bawipa min i thil kan tuahmi hi, Bawipa sinah, Bawipa, nangmah hi kan zeizong te na si ko tiah kan ti lio ah hin, Bawipa nih hin ai dawhmi, a ṭhami a si ti. Midang nih cun sawksam sawhsawh ah an ruah men lai. Midang nih cun ah thil dang, thil dang, thil biapi deuh a tuah awk si lo maw ti an ti men lai nain Bawipa nih cun ai dawhmi le a ṭhami a si ti kha fiang tein a chim. Pahnihnak a chimmi cu a tuah khawh tawk te pei a tuah cu a ti. Hallelujah. A tuah khawh tawk te pei a tuah cu ti. Hi Mary hi soi lengmang hlah u. Mary hi mawhchiat lengmang hlah u. Mary a tuahmi hi sawksam sawhsawh a ruat hlah u. Thil vaivuanh sawhsawh a ruat hlah u. A ti khawh tawk tein keimah a ka dawtmi, keimah cungah a ti khawh tawk te thil ṭha a tuahmi, ai dawhmi hi a mak tukmi a si. A sunglawi tukmi a si ti kha Bawipa nih hin a lehnak hna a si. Ulenau hna, nihin i Pathian kan dawtnak le Pathian hmaika i kan kalnak ah hin sullam a nei cu. Sullam a nei cu. Bawipa min i kan kalmi, kan tuahmi thil vialte hi khuaruahhar in Bawipa nih ai dawhmi a si, a ti. Cu dirhmun te cu nihin tiang zong hi a kan chimh. Nihin tiang zong hi a kan cawnpiak. A Baibal thiang zong ah hin tampi in a kan cawnpiak. Cacun a Baibal thiang ah a kan chimhmi pahnih pathum te van la hmanh si lo. Mathai ngan 12 chungah kan hmuhmi nuhmeinu nih thawhlawm a van thawh i pia hnih te a thawh ko nain nang le kei mit ahcun a va tlawm ve kan ti men lai. A pawngkam i ummi Farasi pawl mit ahcun tlawm ve kan ti men lai. Kha lio i mirum hna nih an rat i a hleivuang an rak pekmi he tahchunh ahcun a tlawm taktakmi khi a si minung mit ahcun. Sihmanhsehlaw Bawipa mit ahcun zeidah a si? A ngeihmi vialte kha a sanh dih. A ngeihmi vialte a sanh dih caah hi nu nuhmeinu pia hnih hi a tam bik a si ee ti. Hallelujah. Bawipa nih a kan zohpiak ning cu khakha si. Bawipa nih hin a zoh tikah hin pia hnih timi cu minung mit ah a tlawm de nain Bawipa mit ah cun a tam taktak a rak si, a tam bik a rak si. Zeicahtiah cun amah a neihmi vialte a neihmi vialte kha tang loin a sanh dih caah khan a si ti. Ziah mirum pawl cu teh tiah van hal ah mirum pawl nih an tuahmi tham cu a hleivuang pei an pek cu ti. A hleivuang sawhsawh an pek. Asinain hi nuhmei nu nih cun an a neihmi dihlak a sanh dih ee ti. Cucaah cun Bawipa mit ah cun a tam bik ah a cannak kha a si. U le nau hna, nangmah le keimah i kan nunnak zongah kan ti khawh tawk tein Bawipa caah kan pekmi kan tuahmi hi sunglawi tuk ah a chiah timi kha a kan fianternak a si. Johan a ngan paruk chung kan zoh tikah a me pakhat in 13 na rel si ahcun nga pahnih le changreu panga a ngeimi pa ngakchia pate kan hmuh lai. Ngakchia pate nih nga pahnih le changreu panga a rak i funh chuncaw ah. A dang vialte kha chuncaw an rak i funh lo. Upa deuh an si caah kan rawl ṭam lem lai lo an ti maw? An program hi a tawi ko lai i kan tlung manh te ko lai, kan lawi manh te ko lai tiah maw an ti hnga? A ruang tampi ruangah a si lai nain minung thong nga reng lo nih khan chuncaw a dang an i funh lo i ngakchia pate lawng nih khan nga pahnih le changreu panga a rak i funh si. Minung mit ahcun a tam maw? A tlawm taktak, a tam lo. Minung mit ahcun tam lo. Andrew, Andrew a va Bawipa Jesuh a zultu Andrew ngakchia pa a va hmumi pa nih khan hi nga pahnih le changreu panga te a neimi ngakchia pa cu a um nain hihi cu mi vialte caah cun hi hi mi minung hi zat caah cun zeiti zeidah sullam a neih lai? A tlak lai lo ti kha a chim. Sihmanhsehlaw nga pahnih le changreu panga kha Bawipa sin an pek tikah kan theih bantukin thluachuah a pek i a hleimi hmanh tam tuk a um e ti kha fiang tein kan hmuh. A ti khawh tawk tein ngakchia pa te nih a chuncaw te a rak pekmi kha Bawipa nih a cohlan i sunglawi tukin a lehthal piak a si. Hallelujah. Cu nunnak te cu nihin ah hin nang le kei zong a kan cawnpiakmi a si. Pathumnak ah Kana khua chung chungṭuan pawl ka hei ti ko i Johan ngan pahnih chung i Johan ngan pahnih Kana khua nupi ṭhitnak ah chungṭuan pawl kha an lungre a theih caan um lai. Zeicahtiah cun an misurhang kha a do a ve an an puai a dih hlan ah an puai a dih hlan ah an puai a tanṭim a phanh ah khan an misurhang a dih ti kha an theih. Bawipa nih khan a van fial hna tikah ti kha rak pu law kha ka ral caah khan rak rawn u a ti tikah khan chungṭuan pawl cu an khuaruah zong a har pah lai, sullam zong an thei tuk lai lo nain Bawipa nih a fial ning te hna in kha ralca chungah khan ti an rawn si. Kha ti an tuahmi te, thil hmete a lomi te kha Bawipa nih thluachuah a pek i kha puai kha a dongh tiang hrimhrim in a hrim ngaingaimi mitsur zu an nei ti kha fiang tein kan hmuh. Kha chungṭuan pawl an i peknak te thil me te an ti khawh tawk te ti khatlei a va lak i khatlei i ralca chung i a thunmi hna kha chungṭuan pawl an i peknak te kha Bawipa nih a cohlan i thluachuah a pekmi hi a si. Ulanau hna, kanmah le kan ti khawh ning cio in Kan hnulei kum thong hnih lio i Bawipa nih a cohlan hna bantuk te khan kan ti khawh ning cio Bawipa kan fuh i Bawipa sin i kan rat i Bawipa he kan dirṭi tikah hin a kan cohlan. Ani cu ai thleng lo. Nizan le nihin le zungzal in ai thleng lomi kan Bawipa Jesuh a si caah nihin zong ah hin ai thleng lo i nihin hrimhrim ah hin khuaruahhar in a kan cohlan. Nangmah le keimah kan ti khawhmi tete, kan thil ti khawhnak tete kha khuaruahhar in a kan cohlan. Cu a kan cohlannak cu a dotdot zong in a tuah men lai. Thil mete zong kha si men lai, thil ngan deuh zong kha si men lai, nunnak thap tiang zong in ai pemi hna nun zong a khan si lai. I ruang tein a kan cohlan i i ruang tein thluachuah a pek ti kha fiang tein hi kan kan hmuh. Cu a nunnak cu thil hmete i peknak kan ti khawh tawk te i peknak zong kha a hrampi amah nih peknak ngan bik in a tuahmi in a van hrinmi hna le a kan pehtlaih pengmi a si. Johan ngan hlei nga hlei thum ah ti bantukin mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi a si ti. Amah nih a chim i amah nih a tuah bak a nunnak in a langhter. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lianngan tukmi dawtnak in a rak kan peknak a thoknak kha si le cu a thoktu pa nih cun na ti khawh tawk te na ka dawt pengmi kha zei bantuk level a si zongah vulei ri si zongah thil pakhat te si zongah thil pahnih te si zongah thil panga te si zongah cun na nunnak tiang a liam zongah kai lawm i a sunglawi tuk in ka cohlan ti kha Bawipa nih a kan kamh zungzalmi a si. Thongkhat zakua 40 le kum khat ah hin Pulan ram i RCM Father Maximilian Kolbe timi hi German pawl nih an rak thah. Hi pa hi kum 47 a si. German uknak kha a duh lo caah an rak tlaih i thong ah an thlak. Voikhat cu thongtlami pa pakhat kha a zaam i an tlaih ṭhan. Cu pa dantatnak ah cun an ti i minung pahra kha rawl loin thi hna seh tiah thong minung pahra an thim hna i thong ah an thlak hna. A hleice thong deuh ah khin an thlak hna. Cu minung pahra lakah cun pakhat pa hi nupi le fa a neimi a si i ṭah bu in German ralbawi pa kha a nawl peng. Hong ka ngaithiam ko, hong ka zaangfah ko, kei cu nupi le fate a neimi ka si tiah a au peng ti si. Khakha Father Kolbe nih a theih tikah a donghnak ah cun Kolbe cu ai tuar ti lo i a tho i kha ralbawi pa hi pa zaka ah hin keimah hong ka that u. Hi pa hi nupi le fa a neimi si. Amah hi luatter u. Keimah tu hi amah zaka ah ka lut lai e a rak ti. Cuticun Kawlbi cu zarh hnih chung rawl loin an chiah i a thi kho lo i a donghnak ah cun thih si an kah i cuti tein cun a thi e ti kha kan hmuh. Kawlbi tuanbia hi million in martyr a thimi hna, Jesuh a dawmi hna, an dawtnak an nunnak tiangin liam in kan nunnak a liam zong a poi hrimhrim lo tiah a rak timi hna vialte lak i tahchunhnak pakhat a si. Kum 47 te a si. Mino a si rih, 47 cu. A chan lai ling a si. Pathian ca rian tampi ṭuan ding ai bat rih. Missionary zong ah a rak kal bal. Japan ram hna a phan, India ram hna a phan, Tuluk ram hna a phan. A ti khawh tawk tein Bawipa ca a rak ṭuanmi pa a si. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun mi pakhat nunnak luatter dingah a nunnak hrimhrim ai pe i a chimmi cu zeidah a si? Hi ka tuahmi hi khuaruahhar awk um lo ti. Zeicahtiah cun Pathian Fapa ngeingei a simi Jesuh Khrih nih pei ka caah a thih cang cu. Keimah aiawh ah pei a ka thihpiak cang cu. Cucaah cun Bawipa hnu ka zulhtu khi a si. Bawipa keneh ka zulhtu khi a si ko ee tiah a rak ti. Amah nih a aiawh ah a thihpiakmi kawlbi nih a luattermi pa cu a luat i a tuanbia zoh tikah vawleicung khuazakip ah a kal i a chim peng. Kawlbi nih a dawtnak kha a chim peng. Jesuh Pathian nih Jesuh Khrih a fapa i a kan dawtnak kha a chim peng. Anih tu cu kum 93 tiang a nung i cu hnu ah a thi e ti kha a tuanbia kan hmuh. Kawlbi tuanbia hi tuan ka chim bantukin million in martyr in a thimi hna Jesuh kan in dawt ve ko dakaw. Kan in dawtnak te hi kanmah kan ti khawh tawk tein kan langhter ko dakaw tiah a timi hna tahchunhnak pakhat a si. Ule nau hna kan theih bantukin atu lio ah kan Kawlram ah ralkap uknak duhlonak in he chet tiah a lamkip in langhter a si. Ramchung lawng si lo ramleng zong kan ti khawh tawk cio in kan langhter. Kei zong ka langhter. Ka ti khawh tawk, ka thiam khawh tawk. Kan va thiam lomi cu zeiti a ṭha, kan ti khawh lomi cu zeiti ṭha. A si khawh chungin kan i zuam ve. Hi hnu zong kan i zuam rih lai. Bawipa nih damnak a kan pek chung kan i zuam lai. Kan Kawlram ah luatnak a um hrimhrim nakhnga kan i zuam lai. Kha nunnak te kha a biapi taktakmi si u le nau hna. Nizan ah ka mitthli tla. Naypyidaw ah kan fanu pakhat meithal in palik nih an kah i a thi. Kha nunnak kha a celcel ding si lo. Kum zet dah a si, kum 19 lawng a si cu. Kum 19 lawng a si. Zapi caah a nunnak a liam. Hi democracy Kawlram democracy ngah ṭhannak ding caah a nunnak a liam. Ralkap nih hramhram in an kan uk ti nak hnga lo, ka duh ve lo tiah a ti i a aunak ah a nunnak a liammi nu si. Upatnak zong kan pek. Hmaizahnak zong kan pek. Kawlram pumpi nih cun kan philh lo dingmi nu ah a cang. Hi hnu hmailei ah thisen zeitluk dah a luan lai kan thei lo. Zeitindah kan dil lai ti kan thei lo. Sihmanhsehlaw hihi cu biatak a si. Hihi cu a dikmi a si. Hi kong ah hin cun hnulei pil awk a ṭha lo timi tu cu a fiang. Rianṭuantu cozah rianṭuantu tampi an pawcawmnak bak nifate in zeidah kan ei lai kan din lai timi dirhmun in an source an income an i cawmnak bak kha biapi cem ah chia loin hi uknak ṭhalo hi cu kan duh lo tiah CDM an ti civil disobedience movement tiah an timi dirhmun ah minung a thong a sang in an i tel. Upatnak kan in pek hna. Hmaizahnak zong a sang bik kan in pek hna. A dikmi dirhmun ah nan ral a ṭha, nan dir ngam bak. Kan i lawm tuk. Thla zong kan in campiak hna lai. A herh ning in kan cawl khawh tawk in kan cawl ve lai. Ka ruahmi cu hi thil vialte hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti hi ka nunnak ah ka, ka sining ah ka zeizong te ah hin atu lio ka dirhmun ahcun ka hmuh ning a si. Cucaah cun kan ti khawh tawk tein hi cawlcanghnak zongah kan i tel cio hi a biapi tuk. Hi cawlcanghnak kan i tel cio a biapi tuk. Ramleng ummi hna nih thla kan cam i sile chaw le va zong in fangkua fanghra te cio kan thawh i kan ti khawh tawk tein kan cawl kan cang cio i kan umnak cio ah a ummi kan ram umnak cio kan hruaitu hna sin zongah kan aw aan a langh i khua kip i ummi hna zong nih Duhlonak nan langhtermi vialte zong khi a sunglawi tuk. Khi hi ngol ding si rih lai lo. Veikhat tuah lawng ngol ding si lai lo. Hi cozah ṭhalo an tlak hlan lo hi kan ngol ding si lai lo. Cuticun cun kan ti khawh tawk tein hi a dik lomi thil hi kan doh ve kha a biapi tuk. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ko lai ti hi ka zumhmi si. Hika hin a sang bikmi in ai thokmi pa nih khaka i a rami vialte a dik lomi a dohnak le a hmaan lomi a dohnak vialte a hmanthlak pakhat a si atu lio kan tonmi hi. Cucaah cun u le nau hna, hi dirhmun zong ah hin khuaruahhar in i tel cio ai tel cuahmah mi cio, cio cung zong ah kan i lawm. Ai tel rih lomi kan um rih ahcun kan i tel hrimhrim a hau. Bawipa nih caan ṭha a kan pek i Bawipa nih hi bantukin nan tuah khawh tawk tein tuah hnik u tiah a kan ti lio caan a si ti hi kei ka hmuh ning a si. U le nau hna, cucu tuzan i Mary nih a kan cawnpiakmi si ko rua tiah ka ruah. Anih cu a thil neihmi a sunglawi tukmi, a man a khung taktakmi lungrang thawl kha a khuai i a chung i zihmui kha Bawipa a toihnak a hman. Midang caah cun sawksam men an ruah. Midang caah cun hruh men zong an ruah lai. Midang caah cun zeipipa khuaruat kho lomi zong an ruah men lai. Asinain Bawipa nih a lungtlinmi thil rak si. Hallelujah. Bawipa nih a lungtlinmi thil hi dawh a biapi cem cu. Vawleicung pumpi hmanh nih hin in do hna sehlaw Bawipa a lungtlin ahcun cucu nang le kei kan i lawmh bikmi cu a rak si. Nihin i kan dirhmun cio zongah u le nau hna, Chinmi zumtu hna kan dirhmun ah hin atu ah kan hruaitu tampi zong nih siseh, a mikip zong nih siseh, dai tein um caan si lo tiah kan ti. Hi lio caan ah hin Bawipa min in kannih zumtu hna zong kan i tel ve i Bawipa min in kan tuah i Bawipa hi te hi kan ram le kan miphun caah kan ti khawh tawk te a si ve ko hi. Nangmah na pennak a karhnak ding caah kan ti khawh tawk te a si ve ko hi. Nangmah na min sunparnak ding caah kan ti khawh tawk te a si ve ko hi tiah kan au ve i kan i tel ve kha a rak biapi tuk. Bawipa ai lawm ko lai. Kolos ngan 3:23 ah zei ti kha zei thil nan tuah poah ah minung ca si loin Bawipa caah ka ṭuan tiah lungput ngei u law nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man aan pek hna lai kha philh hlah u. A rian nan ṭuanmi cu a rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si ti. Hallelujah. Kan ṭuanmi hi pastor lawng hi Pathian rianṭuan a rak si lo. Kan dihlak hi Pathian rianṭuantu kan si. Zumtu vialte hi Pathian lamkaltu kan si. Zumtu vialte hi kan tuahmi kip khi Bawipa min in kan tuah i Bawipa caah kan rak tuahmi a rak si. Cute cu tutan i Kawlram kan ton cuahmahmi thil zong ah hin ai pehtlaimi a si. Kan ti khawh tawk tein cawl cio usih. Kan ti khawh tawk tein cawl cio tuah usih. Bawipa nih cun aw nga pahnih le changreu panga hmanh kha pei minung thong nga reng lo danghnak ah a hman khawh ko kha. Bawipa nih cun nuhmeinu pia hnih te kha pei thawhlawm vialte ah a tam bik ah a rak chiah ko kha. Ti hmanh kha pei mitsur zu ah chikkhat te ah a canter khotu kan Pathian a si cu. Kan Kawlram i kan tonmi vialte hi ani caan a har lo dakaw. Kanmah le kan ti khawh tawk tein cawl cio si lo. Bawipa na hmaika kan van chiah hi aw, na hmaika tihin kan tuah hi, ni hmaika tihin thla kan cam ning si hi, na hmaika tihin kan program a si hi, kan cawlcangh ning a si hi tiah kan ti peng tikah khan ṭuanvo a latu taktak cu amah a si hrimhrim ko lai. Cucu a bia nih a kan kamhmi a si i kan hnulei kum thong hnih chung zong a tuah cuahmahmi, a tuah pengmi, a rak tuah cangmi, a tuah cuahmahmi thil a si. Nihin zong ah hin dongcat lo tein a tuah hrimhrim lai ti hi kei ka zumh ko, nang zong na zumh vemi a si. Kan ti khawh tawk te tu in a min sunparnak cah cawl ko sih. Kan Kawlram a dik lomi thil kan dohnak ah hin kan ti khawh tawk tein cawl cio ko sih. Cucu Bawipa ai lawmh bikmi a si ko lai. Cucu tuzan ah kan thawngṭha kan i chim khawhmi, kan i cheuh khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian na dawtnak vel a lenh ngan caah tuzan zong hi caan ṭha na kan pek i kan i lawm. Nangmah dawtnak vel ngeihnak in na bia hna hi khuaruahhar an si. Thiang Thlarau nangmah nih na kan chimh tawnmi hi tuzan kan bia kan hla zongah kan chim ṭhan law a bikin kan ram tu lio ah kan tonmi a dik lomi kan dohnak ah khuaruahhar in nangmah velngeihnak le dirpinak le tlamtlinnak kha kan teh khawh nakhnga kan teh chin lengmang nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Kan thlacamtu kan pastor nih cam bantukin kan Kawlram caah thla kan cam peng ko lai. Maw kan Pathian, kan u kan nau hna caah thla kan cam peng ko lai, kan miphun caah thla kan cam peng ko lai. Kan ti khawh tawk tein na hmaika kan ra ko lai. Nangmah tu nih kan cohlang ko law thluachuahnak tlamtlinnak a thar in kan pe hram ko tiah kan in nawl ko. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.